He, nyob zoo no tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws os. Ua cas nim txog ntawm lub me caij ua teb, leej twg nim tuaj ua teb zom zaws hnub no peb tuaj tsuag teb thiab. Cas ntsia roob hav tim no yuav mus zoo nkauj ua luaj. Sib tib zog no puag tim ub xwb ho. Cas tshav yuav kub ua luaj. Hnub no peb tuaj tsuag teb na, peb tuaj tsuag teb lub thoob tsuag nroj no na. Ces peb yuav tuam dej no lawm puag nram kwj ha nrad, peb mus tsuag teb puag nrad. Ua cas yuav txawm kho siab ua luaj li lawm os. Ib pliag los mus txog nram teb mam thaij kuv cov teb rau nej saib na, ntau tiag tiag li. Lawv hais tias ib nrab mas cov neeg txawj ntse ces 40 xyoo ces zoo nraug, yus ces 40 xyoo ces cuab qab teb dav plaub roob plaub hav ces yus na. Ib ntsis txog nram teb mam thaij rau nej saib os, nej ho pab caum caum rau kuv tshooj YouTube no thiab. Yog hais tias kuv muaj yam dab tsi tshiab no los kuv tso nej thiaj li nrog kuv pom na. Hello, nyob zoo na, hnub no peb tuaj tsuag nroj, kho siab tiag tiag li os tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam Hmoob sawv daws. Txog caij ua teb ces kawg tuaj teb tiv tshav li no mas kho siab tshaj plaws li, muab lub niam paj tsiab peb caug noj tag nrho. Ces hnub no ces peb tuaj tsuag nroj na, tua tshuaj cov fab fab no xwb na, ces txom nyem tiag tiag, kho siab tiag tiag li los. Sim neej no mas thiaj li txawj kho siab kho qis tiag tiag. Hnub no tuaj tua tshuaj no ces tua tshuaj mas rau seem cua na, cua tsawj tod mas tuaj tom no xwb, thaum cua tshuaj tuaj tom yus. Yog cua tshuaj tuaj tom yus no mas yuav raug raug tshuaj no ces yuav mob na yom, ces yuav tau pov thaiv yus tus kheej na ces yuav tau rau khau raj li no, tshuav tsis tau coj ntoob npog qhov ncauj thiab ib chim. Mas kho siab tiag tiag los. Mas hnub no peb daim teb mas no puag tid puag pem li no, tsom rau lawv saib lawv thiaj pom tias peb ua teb xyoo no ntau npaum cas, peb nquag npaum cas no na. Cov no mas tes nquag los yog neeg ruam thiab ua teb tau luaj. Puag pem puag tid li lawm, cov ntsuab ntsuab no ces peb cov teb tag nrho ntau tiag tiag. Yus ces ib xyoos ne ces cuab qab teb dav zus, ib xyoos qab teb dav zus ces yog yus tiag. Xav tias ib xyoos no kom tau nyiaj ntau zus no tab sis cas ua tsis tau li, xyov tav twg mam li ua tau. Txawm li cas no xyoo no sib sib zog khwv ib xyoos, lwm xyoo no yuav tsis ua lawm, yuav mus ua laj ua luam xwb. Es koj tsis npaj kaus mom ntoo li ntag. Es koj dub dub tsis zoo nraug. Yeej mus dub nciab no, koj tsis npaj koj lav koj. Tshuav peb saib. Lub no yog thoob ntim os, tej no ces pav dawb paug li no tiag. Ces cua mus tod ces tsum tsuag thaub qab li no, ces yus txhob kwm cov lwg dej no. Leej twg kwm cov lwg dej no mas tsis tau os. Nco ntsoov na, yuav tsum tsuag li no xwb, thaub qab li no xwb os, txhob tsuag mus na. Hnub no mas tshav kub tiag tiag li thiab hnub no na. Tshav kub no los tshav kub ciaj kub kawg. Tsuag li no na. Nco ntsoov no ces yuav tsum ua li no xwb, txhob ua txawv li yam. Nej muaj sij hawm tuaj pab peb tsuag nroj. Cov uas nyob hauv zos no los peb sib pauv zog tsuag nroj, ho cov kwv tij phooj ywg nyob ib deb sawv daws na, ib leeg pab tsa ib tug taub tib tes tuaj, sau ib tsab comment rau qab thiab, pab tiv tas thiab pab caum thiab pab dag kiv rau kuv. Nco ntsoov na, thov tag los thov thiab, thov, thov. Tsuag thaub qab xwb, ntau kem. Kho siab tshaj plaws thaum tuaj mus ua teb, tshav ntuj los kub, los nag ces nag yuav ntub, tua tshuaj ntau ntau ces ntshai tsam ho muaj mob. Yog tsis tua los cuag li yuav tsis tau noj. Lawv ua neej nyob tsis yooj yim kiag li os. Thaum nqaum paj nqaum nruas mas nim nqaum paj nqaum nruas, nqaum paj nqaum nruas tag nrho mas tib loo lub luaj qoob luaj loo xwb. Hais tias has zaj nkauj tias tshav ntuj los kub los nag los ntub no mas. Los no. Hais mas, hais pub rau kuv mas. Lub sij hawm no ces peb tsuag nroj tav su na, ces peb ua pais tsev na, peb mus tsev lawm. Nrog peb mus tsev seb peb mus yam dab tsi peb noj na, nrog peb mus ua ke. Nrog peb mus lub sij hawm no ces tav su, peb Hmoob tias tav su, yus cov tav su tuaj na. Tav su tuaj na, cov tav su tuaj su su li no tuaj ces peb tias tav su no na. Ho kuj tsis yog no mas yus lam xav yus hais xwb, tab sis cov laus luag hais tias tav su mas lub hnub ntseg ntseg no saud mas thiaj yog tav su na. Pais, peb pais tsev pais noj mov. Nrog peb mus ua ke lub sij hawm no na cov kwv tij phooj ywg, tus laus tus hluas, tus loj tus yau, tus hlob tus me tib si na. Tuaj ua teb tav su no mas tshav kub tiag tiag lauj, yuav cas ua teb xyoo no ib xyoos kom tag, xyoo no tawm plaws lwm xyoo, yuav tav twg thiaj tau rov qab mus noj tsiab peb caug ua ke. Tshav kub rau no mas thiaj txawj kho siab kho ntsws tiag tiag li lawm lauj. Tsis muaj dab tsi yuav txawj kho siab npaum no li lauj. Los tsuag kho pab tsis nram ko. Tsis tshiab ne.